Ijazah dhâri dhâbuèpon Allah, "Shallu alaihi wa sallimu taslima." Bân shalawat ka'dinto termasuk ibadah tanpa syarat. Ta' osa andi' wudu, ta' osa dibârâ, bahkan ta' osa ikhlas. Artèna untuk ngaollè ghânjhârân, tapè sè langkong saè kodhu ikhlas. Èngghi pon ulama, meskipun niatta è dhâlem shalawat ka'dinto bâdâ pangandheng dhâri manossa, ka'dinto pagghun kèngèng ghânjhârân dhâri moljâna shalawat. Alhamdulillah, sadhâjâ hadir ka'dinto kaulâ ajunan, samoghâ pamaosan ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi jhâlân kasalameddhân dâ' kaulâ ajunan. Secara khusus, sè èholi malem mangkèn ka'dinto Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Al-Maghfur Lah Kyai Haji Faisal Baisuni. Bân sadhâjâ almarhumin, almarhumat dhâri keluarga besar Kyai Haji Ayatullah Mubarak. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dhâri pettengnga budhu èghibâ ka terang èlmo. Samoghâ sadhâjâ sè hadir dhâddhiyâ orèng sè kèngèng syafa'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, salah satu takdir manossa sè ampon ètetteppaghi, amolaè dhâri manossa ka'dinto bâdâ è dhâlem tabu', èngghi ka'dinto takdir syaqiyyun aw sa'id. Manossa ka'dinto bâ' dhâddhiyâ orèng bhâjjhrâ, bâ' dhâddhiyâ orèng calaka'. Salamet napa bhunten? La coma, salamet otabâ bhunten ka'dinto meskipun ampon ètakdir dhâri dhâlem kandungan, ka'dinto èpon ulama ahli hadis termasuk takdir sè bisa èobâ. Sesuai kalabân hadis Rasulullah sè laèn, "La yaruddul qada illa du'a," karena bhuntong hadis sè nerrangaghi terkait masalah takdir ètolès è dhâlem kandungan ka'dinto, èbun bâbâ hadis sè ka'dinto Arba'in Nawawi. "Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlil jannah, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira', fa ya'malu bi amali ahlin nar, fa yadkhulu." Mon bâdâ orèng nèka ampon ètakdir otabâ orèng ka'dinto ngalako kalakowan sè kalakowan ka'dinto adhâddhiyâghi salamet, ngalako kalakowan sè mamaso' sowarghâ, fa yasbiqu alaihil kitab, ka'dinto ampon memang ètakdirraghi maso' sowarghâ, ètakdirraghi salamet. Tapè, fa ya'malu bi amali ahlin nar, kèng makè takdir salamet, makè la ampon orèngnga bhâghus, manabi pas aobâ jhubâ', maka orèng ka'dinto bhurung sè maso'a sowarghâ, èpamaso' dâ' ka naraka. Nonjhu'aghi bahwa è dhâlem bab masalah salamet, bhâjjhrâ maso' sowarghâ, maso' naraka, ka'dinto ètantowaghi kèng manossa sareng Allah èparèngè kasempatan untuk. Dhâddhi, takdir nèka bâdâ duwâ', bâdâ mubram, bâdâ mu'allaq, bâdâ sè bisa èobâ, bâdâ sè ta' bisa. Sè ta' bisa èobâ ponapa? Towa. Towa nèka ta' èobâ. Mon la omor 80, mangkana silbât SD pagghun kèro. Ta' bisa. Cè' lakè omor 90 pas adu'a. Ya Allah. Kodhu jârèya bi' ngadhâ'. Billahi paraban mangkèn sè raddhi. Pakodhâ'aghi abinè amolè. Jârèya nganèdina nèser è kabinè. Ya, bi' nemmo judulnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Towa nèka ta' bisa èobâ, ta' bisa. Sè nomer duwâ', matè. Ta' bisa nèka. Bâgi matè kè ngabuk sè aduwâ pagghun matè. Mana mon matè ta' osa aduwâ. Dan rombongan bi' bâri' bâi mangkat. Sè nomer tello', mana sè ta' bisa èobâ? Lakè'. Paham? Nek matè, terus nek ngono. Lanjut. Cek. Di ghulâ compo' mèkkèr malem jân odi'. Oh, iya sekali. Bân, Pak Kering apa kaki? Ghulâ compo' andi' mik. Agila, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lakè' mènta dhâddhi binè', ta' bisa. Binè' pahayo'on ka Allah, ya Allah. Bân ghulâ polana binè' èpangandung tok, Pangèran. Palakè aghi bhâi ghulâ kèng mangandung acarana. Ta' bisa, Bu. Ta' bisa. Tèngghâl masabbhâr, Bu, ghi. Sampèyan ta' gratis karna sampèyan sala'an lakona, sampèyan bânnya'an ghânjhârânna. Sakalèyan rèng binè' nèka rèng bi' kayaumin waladatha ummuha. Padâ bân sampèyan lambâ' lahèr ghi' bhâji', ana'na ta' andi' dhusa, embu'eng dhusana korpas. Mangkana rèng bi' bân taon sampèyan. Ma' lèkor pas kabbhi. Busana. Tapè mon teman aku la ghulâ jhâ' foto la. Nanti sampè' kiamat korang 2 arè angèl ngetto. Aku bâdâ tolong moli lèbur gitu. Karena salamet bhunten, ka'dinto termasuk kebagian sè bisa èusaha'aghi. Sehingga kaulâ bân ajunan, ketika bâdâ orèng sèdhâ, ketika bâdâ orèng adhingghâl omor, maka ada dalam manhaj Ahlussunnah wal Jamaah kaulâ bân sampèyan, Firqatun Najiyah, ka'dinto bâdâ haul, ka'dinto bâdâ salameddhân 40 arè, nyatos, nyèbu, bân taon iyâ ollè. Anapa? Umpama orèng sè sèdhâ ka'dinto maso' ka daftar Diwan Syaqawah, maka bi' Allah bhâkal èobâ kalabân haul, èobâ ka Diwan Sa'adah. Èobâ dâri parkara sè mungkin sabellunna ta' saè, èobâ dâ' ka bhârâng saè. Nèka salah satu tujuan haul. Tapè haul nèka serrèng ghun ngabâlâ setiap acara haul bhuju' biyasana. Haul ka'dinto bânnè sadhâjâ tojjhuna untuk anyo'onnaghi sapora, bânnè untuk ngobâ dâri calaka ka bhâghus, bânnè. Mangkana ketika ngosos, otabâ ketika adu'a, nèka bâdâ tello' dhâbuwân. Sè ka'dimma tello' dhâbuwân ka'dinto merupakan salah satu tujuan haul. Sè partama, على أن الله أن يغفر لهم ويعلي درجاتهم ويعيد علينا من بركاتهم. Haul sè èmaksod ka'dinto bâdâ tello' tojjhuwân, bâdâ tello' objek, bâdâ tello' sasaran, bân tello' niyat sè ta' padâ. Dhâddhi ta' sadhâjâ haul ka'dinto niyatta untuk ngobâ dâri calaka ka bhâjjhrâ, bhunten. Sè partama, tojjhuwânna ponapa? على أن الله أن يغفر لهم. Kalabân tojjhuwân sè sèdhâ umpama andi' dhusa bi' Allah èsapora, dâ' ka'dinto sè kalompo' dâri calaka èobâ dâ' ka bhâjjhrâ. Umpama sè sèdhâ èsèksa, bâdâ è hufratun min hufarin niran. Kalabân haul èobâ dâ' ka raudhatun min riyadil jinan. Kalompo' pasèra? Nèka kalompo' ghulâ bân sampèyan ketika sèdhâ. Anapa? Ghulâ bân sampèyan sè jelas bânnya'. Mangkana, kaka' ghulâ, ghulâ andi' tarètan è Jakarta, nyamana Kaka' Haji Rhoma Irama. Arapa mè' ghulâ? Ta' parcajâ sampèyan. Sampèyan parcajâ, ghulâ ta' parcajâ. Kaka' ghulâ ngoca' sanèka. Tak seorang pun dalam dunia yang tak pernah berdosa, karena sudah kodrat manusia, tempatnya salah dan lupa. Tapi kalau selalu salah, pola bânnè manossa. Tapi kalau selalu lupa, jiyâ para' tompessa. Kaka' ghulâ, ngghi. Mangkana jhâ' ghumbhâk dâ' padâ. Arapa? Jadi kan repot, jhâ' nèka sonnat. Kèng pangak nèka jhâlingngaghi pas ngoca', "Èna' katembi sè èlang kok bongko biar itu kan." Kok Pak Kering apa dinna' di pajak sarang itu? Apa cak acen aku mikir kayak gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, aplikasi nabuk mana mungkin? Sapa sè ambu? Palekkasan naik singkat, no. Ki sampèyan, molè dhâggi' sakejjhâ' 5 mennit, dâpa' ghulâ ka compo' jam satengnga. Dâpa' kol rèmpa dhâggi', dâpa' kol 2.30, dhâggu' kol 7 berangkat polè sampè' bilâ? Bu' malem. Bilâ tang ana' sè andi' alè' mon bilâ? Sabilâ lagi sabulan kote ta' tao. Ala annallaha an yaghfira lahum, tujuan haul yang pertama adalah memohonkan ampun orang-orang yang mati. Sè orèng ka'dinto dimungkinkan ngèbâ dhusa. Sehingga meskipun ngèbâ dhusa ka alam barzakh, kèng mon èdu'aaghi bi' orèng sè odi', ènyo'onnaghi sapora bi' sè odi', maka sè sèdhâ ka'dinto dhusana tadâ'. Paham iki? Ènyo'onnaghi sapora, istighfar, astaghfirullah li wa li walidayya, astaghfirullah li wa li walidayya, astaghfirullah li wa li walidayya. Embana budina roh, astaghfirullah li walidayya, astaghfirullah. Nèka makè lènga' nèka terro, maka ngoding seppo nèka. Kita bâdâ bi' ghulâ bân sampèyan. Yang kedua, tujuan haul itu bukan untuk memohonkan ampun, bânnè untuk anyo'onnaghi sapora, bânnè untuk ngobâ dâri tempat calaka' èyallè ka tempat sè bhâjjhrâ, karna sè sèdhâ ka'dinto ampon bâdâ è kennengngan bhâjjhrâ. Tapè tojjhuna haul, wa yu'li darajatihim, èangka'aghi sareng Allah dâ' ka pan-bârâmpan dârâjhât sè lebbi tèngghi. Pasèra? Contona, na'-kana' kènè'. Na'-kana' kènè' è kanto è bhunten bârâ' nèka mon, na'-kana' kènè' mon dâpa' omor, èyaholè napa ta' èyaholè? Ètahlili ta' ètahlili pèttong arè? Ètahlili, tatangghâ tanya. Mè' ètahlili ana'na kakè, Ka'? Jhâ' ana'na kakè sè matè ta' andi' dhusa. Nyambit rèng towana, dina lè' kèng lèsa kapèkkèran. Tang ana' ta' ghâllu mènta sangkolan budiyân. Padahal na'-kana' kènè' nèka langsung maso' sowarghâ, Bu. Karna sowarghâ nèka èssèna duwâ', wildan, hurul ain. Pasèra wildan? Wildan nèka na'-kana' kènè' sè matè dâlem kabâdâ'ân ghi' ta' mukallaf sampè' kabâdâ'ân morohi, para' bhâligâ matè, ta' andi' dhusa. Nèka langsung maso' sowarghâ dhâddhi wildan. Napa tugas sowarghâ? Amaèn. Maèn pentèng, dâ'-sidâ', bal-balan, kasdin, merconan, ya. Yâ, ta' tao, mercon apa bhunten ta' tao. Nah, iyâ, kan lagi somet, kan naraka lagi mon. Jadi kan sowarghâ ada apa? Nèka, sè nomer duwâ', pasèra? Èssèna sowarghâ, hurul ain, bidadari. Sè ca'èpon obu' saos mon sampè' papaddhâng rèng bhunten bârâ', rèng bhunten bârâ' ka'dinto sè andi' binè kaloppaè binè. Èngghi, Bu, èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, sakèng dâri raddhinna sampè' taradhâng, bidadari nèka mon ngènom aèng dâri lèsan saghili ka bâbâ paddhâng, persis bân paraban bhunten bârâ', rè. Mon pas aèng dicolo' saghili ka bâbâ paddhâng, kèng jhâghâna tèdung ajhâibhân. Na'-kana' kènè' ka'dinto èdu'aaghi, nèka bânnè untuk ngobâ dâri calaka' ka bhâjjhrâ, karna na'-kana' kènè' langsung maso', mè' iyâ ollè, dâ' nèka ca'èpon ulama, ma'lè èangka' dârâjhâddhâ dâ' ka sowarghâ sè lebbi tèngghi. Ompama ampon bâdâ è sowarghâ sè tingkat nomer sèttong, kalabân iyâ ollè ongghâ dâ' ka sowarghâ sè kapèng duwâ'. Iyâ ollè ongghâ polè. Mon la ana' nèka sajân tèngghi sowarghâna, maka sowarghâna rèng seppo nèka jhughân sajân tèngghi. Aponapa mè' saka'dinto? Karna na'-kana' kènè' wildan nèka budiyân ta' kèra ghellem maso' sowarghâ, mon rèng seppo duwâ'ân ta' noro' dâ' ka sowarghâ. Mangkana mon sampèyan ngaghungè ana', dâpa' omor ghi' kènè' pasabbhâr, paikhlas. Sahabat Rasulullah pernah wafat pottrana. Ketika pottrana wafat, sossa sahabat. Bi' Kanjeng Nabi èentarè èoman, èdhâbuwin, "Amma tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannah illa wajadta alaihi yantadhiru." Kakè ta' sennengnga, yâ, mon budiyân kakè nyalèbât è bâng-labângnga sowarghâ. Kakè kèya ta' kèra nemmo ka ana'na, kecuali bi' ana'na kakè bhâkal èambâ' è bâng-labângnga sowarghâ. Ana' ta' kèra ghellem maso' ka sowarghâ, mon eppa' bân embu' ka'dinto ta' noro' dâ' ka sowarghâna Allah. Mangkana mon sampèyan andi' pottra, dâpa' omor ghi' kènè', adhinggâl omor, pa' bur-lebur, pa' ser-mèserra, paikhlas, pasadar, pasabbhâr, nèka kèng tandhâ sampèyan bhâkal maso'a sowarghâ. Sampèyan sè andi' ana', ternyata ana'na ta' matè ghi' kènè', dinah jhâ' cekkel. Yâ, enjâ' ngèdhing berta hadis rè, pas èngen-kangen, kan ana' pètto' bu matè sakalè, kan ana'. Pola sè pangnengnga, jhâ' pamangghellighâ. Jhâ' molaè ro-soro ampowana bân torot. Karna pottra sè ta' sèdhâ jhughân dhâddhi lan-jhâlân rèng seppo salamet. Karna ketika rèng seppo sèdhâ, ana' bâdâ omor, pas ana' ngartè, pas ana' nyaholè, maka seppo sè kodhuna calaka' bi' na' poto bisa èdu'aaghi èobâ dâ' ka bhâjjhrâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', pasèra? Sèttong na'-kana' kènè'. Sè nomer duwâ', dan kaulâ serrèng ngabâlâ, as-shalihun, orèng-orèng soleh, para ulama, para wali-walina Allah, sèdhâ. Ka'dinto kaulâ bân sampèyan bânnè adu'aaghi dâri calaka' èobâ ka bhâjjhrâ, karna orèng-orèng soleh, para ulama, ghuru kaulâ ajunan, ampon bâdâ è kennengngan saè, ampon bâdâ è kennengngan. Dhâddhi ulama iyâ ollè bân taon, bahkan sekarang haul guru kita Kiai Haji Faisal Baisuni, nèka iyâ ollè makanè, bânnè untuk anyo'onnaghi sapora dhusa pada hakikatta. Karna dhân kaulâ yakin, haqqul yakin, beliau ka'dinto ampon bâdâ è tempat sè Raudhatun min Riyadil Jinan, ampon bhâjjhrâ, ampon kèngèng nè'mat, ampon saè è alam barzakh. Mè' iyâ ollè dhâddhi mangkèn. Sampè' bânnya' rabu aèbuwân, ghellâ' sèyang marabu para ghuru, ta' salawat, asalawat areng-sareng ghânjhârân èkèrèmmaghi. Ka'dinto untuk ngangka' dârâjhâddhâ guru besar kita, Yai Haji Faisal Baisuni, dari tempat yang sudah enak, dari raudhatun min riyadil jinan, dari kebbhun-kebbhunan sowarghâ, èyallè dâ' ka tempat sè langkong tèngghi, èyallè dâ' ka tempat sè langkong molja. Amin, Allahumma. Ketika ghuru kaulâ ajunan ampon tèngghi sowarghâna, nah, kaulâ bân sampèyan budiyân nèka sowarghâna bhâkal tèngghi kèya, mon èghibâ bi' kèyaè. Karena Kiai Faisal Baisuni ini kemudian ketika maso' sowarghâ bi' malaèkat, "Yai, manabi bâdâ santrè sè èbhâkta'a, manabi bâdâ muhibbin sè kasokan èkasareng ka sowarghâ, bânnya' malaèkat, mon pas èghibâ kabbhi dhâggi' èbâ, hatta walau kanu adada nujum, makè padâ bân bitongnga bintang è langngè', kor sampèyan kasokan, bhâkta kabbhi." Hal ka'dinto nunju'aghi bahwa orèng soleh bisa aparèng pertolongan, bisa aparèng syafaat è adhunanèpon Ghustè. Dhâddhi syafaat nèko bânnya'. Jadi sè partama Ghustè Kanjeng Nabi, sè nomer duwâ' Qur'an, sè nomer tello' orèng soleh, sè nomer empa' para malaèkat. Dhâddhi, karena bâdâ ayat, "Wa la yasyfa'una illa liman irtadha." Dhâddhi sampè' malaèkat nèko bisa ambi' pertolongan. Sè nomer lèma' pasa Ramadan. Dhâddhi mangkèn kaulâ bân sampèyan nèka maca sholawat, mè' pola budiyân kaulâ bân sampèyan èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Umpama kaulâ bân sampèyan jhâu, mangkèn nèka polè ghuru, mè' pola bi' kèyaè èghibâ. Èngghi napa èngghi? Mangkana sholawat kadhi nèka nè, kaulâ bân sampèyan sakejjhâ' aghi' kaulâ bân sampèyan maso' ka bulân Molod. Sè mampu amolodhân, amolodhân. Sè mampu rajâ, parajâ. Ta' mampu rajâ, jhâ' jhâ' tako' otangnga bânnya'. Èngghi, mampu ngonjhâng 100, ngonjhâng 100. Mampu 50, ngonjhâng 50. Ta' bisa 50, bisa 10. 10 ta' ponapa amolodhân. Ta' bisa 10, kalèma. Kalèma amolodhân pagghun padâ. Kalèma ta' bisa, kaduwâ. Yâ, mon kaduwâ kèng ngarembhughân bânnè amolodhân. Coma kalè kèng ta' bisa, tinggal, ta' osa maksa. Kaulâ bân sampèyan ta' osa todus ka tatangghâ bulân berkat nè-kènè'. Ta' osa. Tatangghâ ta' kèra nyombhâng bherrâs, palèng nyombhâng ngakan karo. Dhâddhi ghân bisana amolodhân, ghi. Mala dhân kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman tempat. Amolodhân nèka ta' kodhu teppa' ka bulân Molod. Makè mangkèn nèka andi' acara sampèyan. Ma'lè ta' laghi du kalè. Mangkèn pas andi' haul. La pas amolodhân sakalè. Otabâ bulân Rasul bu lagghu' nyatos sareng seppo. Sampèyan molodhân la pas amolodhân è bulân Rasul. Èntor kadhâng rèng Madhurâ bâdâ sè ta' endâ'. Arapa? Ta' teppa'. Arapa mon ta' teppa', lo' ètarèma. Ta' dâpa'. Tang sapa sè ta' dâpa'? Mon èberri' berkat ta' èpabâli, dâpa' ka bengkona jârèya. Èngghi napa èngghi? Ta' bisa kan mon mangkèn pas amolodhân èkabâlâ parlot, Sapar kèng amolod. Mon bulân Rasul èkabâlâ sorlot, Rasul kèng amolod. Amolodhân ka'dinto ta' kodhu teppa' è bulân Maulid. Karena è dhâlem kètab Kanzun Najah èdhâbuwâghi, "Bal fi kulli yaumin minal 'am." Amolodhân nèka arè napa è dhâlem sataon nèka pagghun ollè, pagghun kèngèng fadilah, pagghun dâpa' sholawat ajunan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mala mon pas bâdâ adhâbu, mon ta' teppa' ka bulân Molod lopot, polana bânnè lahèrra, molodhân kodhu teppa' ka lahèrra. Mon kodhu teppa' ka lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, sossa samolodhânna kaulâ bân sampèyan. Kanjeng Nabi nèka lahèr teppa' arè Sennèn, tangghâl 12. Dhâddhi sampèyan mon terro teppa'an mangkèn kaulâ ghu amolodhân tangghâl 12, nyarè sè arè Sennèn. Makè tangghâl 12 mon arè Jum'at lopot. Ta' pas sossa mon ghâ' iyâ. Pas Kanjeng Nabi nèka lahèr bâktona sobbhu. Dina lèra abutan bu sobbhu, kol 4 malè ap-sa'ap sè konjhângan. Kan èngghi, kan dhâbuwâghi. Miladu Rasulillah sabihata yaumil isnaini lil isnai asyaral madi fi rabi'il awwali wa dzaka fi 'amil fili. Arapa mè' cengeng, Bu? Lo' ngerti, kan? Pas èbâca nèka ta' onèng artèna. Oh, iyâ, padâ. Nek orèng dimma cè' padâ Madhurâna bân sampèyan ghulâ, Bu. Kan sampèyan Sampang, ghulâ Bhângkalan. Orèng ta' parcajâ mon ghulâ kabâlâ orèng Madhurâ. Polana mowana orèng Arab, Bu. Jenggo' sè Arab. Cè' sakèng ngangghuy bahasa bhunten bârâ' sanèka. Ghustè Kanjeng Nabi lahir è bulân Molodda, arè Sennèn sobbhuna, è tangghâl 12, taon ghâjâ partama. Nurun bada idzaka min Makkatin hatta khairul bariyati, khalqan wa khuluqan biduni raibati. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Mandem, mandem. Zaman terus shalawat lagi mantak nama, Pak? Oke. Pak, napa nèka mon lebbi shalawat nèka cellep makè atè, Bu. Jhâ' na'-kana' mangkèn lebur-leburan, Pak, tao ta' dhâddhi. Kok shalawat sè èbâca. Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' ghellem. Parcoma abur-leburan, mon èlamar ta' ghellem. Lagu jâgâ sèngko' na bân dhika. Ngasik, ya, kok. Kenapa orkes bukti di mana dia? Mandhâr dhâddhi orèng sè ahli maca shalawat, amin. Mandhâr dâpa' ka bulân Molod, amin. Mandhâr bisa amolodhân, amin. Bânnè coma sakalèyan ali-bâli bulân Molod mandhâr ghi' dâpa' ka kaulâ ajunan, bisa nambâi amal, bisa mabânnya' maca shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga kaulâ bân ajunan mon la mabânnya' maca shalawat, insyaallah salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat, amin. Allahumma. Pon, ta' terlalu jauh nyèmpang di tema. Dulu kebiasaan pidato ini kedar nyeladar mangga teman. Mun ta' sudah bâli èlang di sini. Ala annallaha ayyaghfira lahum. Sè partama, kaulâ bân ajunan kèng untuk anyo'onnaghi sapora orèng sè sèdhâ. Sè ka'dimma orèng sè sèdhâ ka'dinto ketika ènyo'onnaghi sapora bi' orèng sè odi', maka dusana èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalompong pasèra? Kalompong kaulâ bân ajunan ketika sèdhâ. Ketika kaulâ bân ajunan sèdhâ, la bâdâ è kennengngan calaka', kèng mon bi' sè odi' èyakolèn, bi' sè odi' èdu'aaghi, kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', wa yu'li darajatihim, ma'lè èangka' dârâjhât-dârâjhât sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika acara haul, na'-kana' kènè' sè la ampon bâdâ è sowarghâ, èangka' dâ' ka sowarghâ sè lebbi tèngghi. Ghuru-ghuru sè ampon bâdâ è Raudhatun min Riyadil Jinan, è kebbhun dâri pan-saponapan kebbhunna sowarghâ, èallè dâ' ka kebbhun sè tèngghiyân polè. Ghuru kaulâ ajunan, Kyai Haji Faisal Baisuni, kalabân haul mangkèn èangka' dârâjhâddhâ dâ' ka sowarghâ, otabâ dâ' ka kebbhunan sowarghâ sè lebbi tèngghi bân sè lebbi molja. Amin, Allahumma. Kaulâ bân ajunan sebagai santrèna, samoghâ èako santrè. Amin, Allahumma. Mon la èako santrè bi' kèyaè, insyaallah kaulâ bân ajunan padâ ngèrèng salamet, kaulâ bân ajunan èghibâ dâ' sowarghâna Allah sareng Kyai Faisal Baisuni, sehingga umpama kaulâ bân ajunan ka'dinto tercatat sebagai orèng calaka', kèng bi' orèng sè soleh, bi' ghuru èghibâ ka sowarghâ, kaulâ bân ajunan burung sè maso'a naraka, pas aobâ dhâddhi maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Nah, sè nomer tello', ponapa tojjhuwân haul? "Wa yu'idu alaina min barakatihim." Parlo ghilina barokah. Bânnè anyo'onnaghi sapora, karna sè sèdhâ nèka ampon ta' andi' dhusa. Bânnè untuk ngangka' dârâjhât dâ' ka sè lebbi tèngghi sowarghâna, karna sè sèdhâ ka'dinto sowarghâna palèng tèngghi. Mè' èyaolè, mè' èkèrèmè Fatihah, mè' èdu'aaghi. Tadâ' polè tojjhuwân kèng lo ghilina barokah. Pasèra ka'dinto? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ketika atahlil, pastè sè èbâcaè Fatihah tadâ' ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin. Ketika adu'a, pastè du'a nèka èdu'aaghi, "Allahumma ausil wa taqabbal ma qara'na minal Qur'anil azim wa ma hallalna wa ma sabbahna wa ma astaghfarna wa ma shallaina hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah li hadrati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Mè' èyaolè Kanjeng Nabi. Mè' sampèyan ngèrèm ghânjhârân ka Ghustè Kanjeng Nabi, bânnè untuk anyo'onnaghi sapora, Kanjeng Nabi maksum ta' andi' kakalèrowan sama sakalè. Bânnè untuk ngangka' dârâjhât, adâ' sowarghâ sè lebbi tèngghi dâri sowarghâna Ghustè Kanjeng Nabi. Adâ'. Mangkana kaulâ bân sampèyan budiyân makè la koca', èkapolong bi' Kanjeng Nabi ka sowarghâ. Mon salamet èkapolong, nèka sè apolong padâ maso' sowarghâ, kèng mon kamarra ta' padâ. Èsoro padâ jhâ' Kanjeng Nabi mon jâgâ malem nèka tahajjud, kaulâ bân sampèyan malem mon jâgâ kèng makanè sapè. Dhâddhi ta' padâ, kèng padâ maso' sowarghâ. Kanjeng Nabi nèka palèng tèngghi. Mè' èkèrèmè Fatihah, mè' èyaolè terkadang kaulâ ajunan nèka adu'a. Pertama kali ghânjhârân èkèrèmmaghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè èkaparlo, "Wa yu'idu alaina min barakatihim." Parlo ghilina barokah dâri Ghustè Kanjeng Nabi dâ' kaulâ ajunan. Mangkana èkhosos Fatihah sè partama. Kèng terkadang orèng bâdâ talèmpas. Ngèrèng Fatihah sè partama èyatorraghi dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi santa' ghâllu mon Allah bâreng èkhosos. Dhâddhi parlo barokah. Insyaallah, malem mangkèn haul sè èbâdâ'aghi è Pondok Pesantren Darussalam. Pengasuh atau pimpinan Kiai Haji Hayatullah Mubarak, lo' tello' ka'dinto padâ dâpa' kabbhi. Rèng seppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ. Mangkèn la ta' èkhosos asmana ghârâ-ghârâ haul mangkèn, karna ajunan padâ maca shalawat, ajunan padâ maos Fatihah ghellâ', ajunan padâ adzikir areng-sareng. Rèng seppona ajunan umpama bâdâ dhusa, umpama bâdâ tempat-tempat sè calaka', maka sareng Allah kalabân haul mangkèn èsapora jhughân, èandhâ dâ' ka tempat sè langkong saè. Amin, Allahumma. Karna bâdâ dhâbu, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap kaulâ bân ajunan ca-maca, maos shalawat, maos dzikir, maos Fatihah, ka rèng seppo ka'dinto aghili dhibi' ghânjhârânna. Dhâddhi, malem mangkèn sadhâjâ pamaosan dâri ajunan, dâ' ka rèng seppona bân-sèbân aghili ghânjhârânna, meskipun ta' èkhosos. Dhâddhi, mangkèn nèka justru bi' kaulâ mon èkèr-pèkkèr ghân-kangen, ka'dinto ontongan kaulâ bân sampèyan ètèmbhâng Kè Ayatullah Mubarak. Anapa? Mon Kè Ayatullah Mubarak, Kè Haji Faisal Baisuni dâri tempat sè tèngghi, èyallè ka jhung tèngghiyân, wajar. Arapa? Amodal, rè, Ka'. Ta' cokop 50 juta acara molaè ghellâ' sampè' mangkèn. Amodal, mon kaulâ bân sampèyan kan karo antara modal, Ka'. Èngghi napa èngghi? Jhâjhân mènta ghân duwâ'. Dhâddhi mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan ta' amodal, tinggal toju'. Meskipun mungkin niatta macem. Bâdâ sè mungkin niat, penasaran ka Gus Khairon polana koca' ghântheng. Bâdâ sè penasaran ka Kholil Yasin polana koca' ghântheng kèya. Ah, apa lagi dulu. Padâ ta' parcajâ jhubâ' rowa. Kaulâ bânnè karo mangkèn, molaè ghi' kènè' orèng la ngoca' kabbhi ghântheng ka kaulâ. Sampè' embu' kaulâ lambâ', "Mellè mècèn na' kacong ghântheng nèko." Iyâ, kakè ta' parcajâ. Sè hadir mungkin sampèyan ada yang niat penasaran ka mattombu'. Sahrul Tandem. Oh, oke. Iku kèng la molè. Mungkin sè hadir bânnè kèng niat pangajhina, bânnè kèng niat shalawatna, kèng ngangan nèka bung-palembungan. Ya, entar napa saos nyata. Sè penting sampèyan ta' nèngghi, sadhâjâ sampèyan dhusa sapora. Amin. Amin. Sadhâjâ rèng seppona ajunan sampon sèdhâ, karna mangkèn acara haul adu'aaghi sè sèdhâ. Rèng seppona ajunan padâ èsapora dhusana. Amin. Allahumma. Mangkana sampèyan tèngghâl dhusana ka At-Taufik, la ngampong ka orèng nangghâ, Bu. Jadi ngan ta' modal ghânjhârânna padâ. Amin, Allahumma. Amin ongghu kakènè. Ta' nangghâ ongghu langsung. Ya, pacè endang kegratisan sampèyan. Semoga bi' Allah nèka entar ka tempat bagus, mèlo bagus mangkè ta' amodal. Sè laèn Ayatullah amodal, sampèyan kèng amodal, kèng ghânjhârânna padâ. Kè Ayatullah mangkèn ghânjhârân ollè sakilo, sampèyan padâ sakilo, kèng kilona ta' padâ. Ya, soro padâ. Sè mangkèn 50 juta ta' cokop, sampèyan tanto mangkèn 50.000 ta' amodal lagi. Ya, ta' padâ, mon Kè Ayatullah nèka sakilo emmas, sampèyan sakilo kapas. Seperti la padâ sakilo, ya mungkin soro padâ, kan? Orèng nyombhâng ka masjid saos, ghu-lagghu padâ nompa' masjid. Shiratal Mustaqim padâ nompa' masjid, ta' osa adâna. Kèng coma neng-enneng è bun dimma tergantung pasanganna. Mon nyombhâng 1 juta, neng paimaman bun bârâ'. Mon nyombhâng 500, tang-tapangan è tengnga. Mon nyombhâng 100, nyandher bâng-labâng bun tèmor. Mon masang 20.000 rowa, asanappel ka pang-pang di luar. Mon sè nyebbhur 2.000 rowa, neng-enneng dhâk-ondhâk bun bâbâ è masjid. Masjid mangkat orèng ghâgghâr bun bâbâ. Iyâ, ka sowarghâ 2.000. Katapang tokang becak rè tanya'aghi, Ka'. Di kanto becak mon ka Pertamina bârâ' pom bensin bârâmpa? 5.000, Lè'. 2.000, Ka', ghi. Tapo' sè ngèngkal mon. Pènter orèng mah ngoca'. Tandhâ 2.000 kaulâ adhâ-adhâ bhâi. Tokang becak mèkkèr, tembhâng ta' ollè rèsèk. Dina 2.000, 2.000 mayu longgong. Enjâ' kapan nongghâ ka tokang becak, bi' tokang becak pas èngkal èpasanta. Enjâ' kapan santa pangoca', "Abu, abu, abu, abu." Arapa? Arè bâgi becak mon santa, arè tompes di cuma tepak pake. Tang tendhâng tokang becak ngoca', "Yâ, cè' la 2.000 mènta salamet kabbhi." Majâr lan 2.000 patèn kare, Ka'. Kaulâ bân sampèyan mangkèn ta' majâr sakalè. Sala aèng ghi' bâdâ, jhâjhân ngala' duwâ', pas ghi' maso' sowarghâ. Bhâjrâ ta' bhâjrâ? Amin, Allahumma. Mandhâr kaulâ bân ajunan bânnè coma bhâjrâ è dhunnya, sampè' ka akhèrat mandhâr pagghuna bhâjrâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Majelis Shalawat At-Taufik Bingkèngan maso' ka sowarghâ. Kaulâ bân ajunan mandhâr ghibâ. Amin. Akan tengah ka Gus Khairun Gulegi, mandhâr ka Allah bâdâ salamet. Amin, Allahumma. Ajunan sadhâjâ Bingkèngan. Dan nyereng kelompok nèka. Mon kelompok nèka kemudian ta' repot. Pao sèttong kèlo èjhuwâl ta' paju. Kèng sè cèlo' panèka polong bân sè massa', abu, assakan èghibâ mangkèn ka Sorbhâjâ. Kaulâ ngabâssaghi bânnya' sè cèlo' mangkèn. Yâ, enjâ', iyâ, bâdâ sè massa', bâdâ sè mèddhâl, bâdâ sè burbur, sè lotto', macem bâdâ dhiyâ. Teman-teman, ta' polong sè nèka, insyaallah, budiyân amor bân at-taufik maso' ka sorga kabbhi. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, alhamdulillah, selangkong.